Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ua si ntawm ib thaj chaw nyob rau ntawm lub nroog Tsheej Mais na. Muaj tus liab, muaj ob tus liab na, sab nram qab no pom ob lub pob tw xwb na. Ib pliag mam mus pem hauv. No na, lawv cog nplej ntau heev na, nplej dej na. No yuav muaj tej no taug kev zoo nkauj thiab muaj pob roob roob hav zoo nkauj heev na, lub nroog Tsheej Mais na. Nws saib tau li tham mas xaj li na, thiab muaj lub me nyuam tsev no, muaj me nyuam tsev no thiab muaj tej dej dwg dwg, tej dej no na, dej ntwg mus rau ntawm cov, lawv hu cas, cov nplej na. Saib rau tim tej na, roob hav zoo nkauj tiag tiag, muaj txoj kev rau yus tau mus thiab. Tau nyob li no mas npaum nkaus tau nyob tom tej liaj tej teb li na, zoo nkauj heev na, thaj chaw ntawm no na zoo nkauj tiag tiag li os. No na, txoj kev ncaj ncaj no, ncaj ncaj no zoo nkauj heev na. Saib na, muaj ib lub pas dej nyob tib u thiab pob roob zoo nkauj no na, pob roob zoo nkauj heev. Nyob zoo na, hnub no tuaj ua si ntawm thaj chaw no zoo nkauj heev na, thaj chaw no na yog lawv cog nplej na thiab muaj lub roob hav zoo nkauj heev. Thaj chaw no nyob rau ntawm Tsheej Mais na, lub nroog Tsheej Mais. Yog hais tias leej twg tau los no ces ho los saib, ho los saib thaj chaw ntawm no los tau na, zoo nkauj heev. Thiab muaj ob tus liab, muaj ob tus liab nyob nrad na, ob tus liab nyob nrad, ib pliag kuv coj nej mus saib. Tam sim no ces tseem tab tom taug kev na, taug kev raws nplej no na, zoo nkauj heev os. Lawv muaj cov niag me nyuam tsev na, me nyuam tsev nyob rau yus tshauj, yus xauj pw na, xauj pw, tab sis lub caij no kub tiag tiag li os. Yog hais tias nej yuav tuaj ua si ntawm no los yog tuaj xauj tsev pw ntawm no ces nej tuaj rau lub caij ntuj no na thiaj li zoo nkauj na. Qhov no na lawv hu hais tias Huaj Tees Thauj na, Huaj Tees Thauj nyob rau ntawm Tsheej Mais, Thailand na. Ces muaj ob tug liab na, muaj ob tug liab loj loj, lawv kho tau ob tug liab loj loj rau ntawm no na, loj tshaj plaws. Tus no me dua tus tod na, tus no yuav loj tsis npaum tus tod tab sis yeej loj thiab. Tus liab loj loj na. Tam sim no kuv nyob ntawm tus liab loj loj ntawm na. No loj loj heev. Sab tes nyob tau kiag li na. Tam sim no nyob ntawm nws sab tes na, nws loj heev li na. Tus liab loj loj. Tus no loj loj na, ho tus saum no ces loj loj heev, koj nce mus nyob saud los tau kiag na. Lawv muab cov niag lawv hu tias quav nyab, quav nyab nplej na, quav nyab nplej los kho, quav nyab nplej los ua thiab muab cov niag hlau los ua li no na. Kho tau zoo heev na, siv quav nyab nplej ntau tiag na. Tus no na, ob tug no siv quav nyab nplej ntau tshaj na. Ces ua ntawm na zoo siab uas tau los qhia rau nej paub, tau tuaj Tsheej Mais ces tuaj ua si ntawm no tau na. Bye.